तपखिबना खंजल ताखिद्रे वाहिदो तारंब थोकलबसु हरावबगी सक्तम माइथोंदा ममी ताबो उरमलोई खनबदुनसु नासोन पिकना हाइखिबनी ममल लेना मगुल वांगना लेखिसनु अरोटप मफम अमदा थमोयगी नुंसिबसु फत्रने सिना तानादी सुम खजिक-खजिकतगी खंजल कनखलकपा हेले वारोबसु सुम हेनगलई नंगना ऐसा होरकपदगी हौना सुनु नुंसिबा ngamkidabani aduga hausi hekta nangna ibu nusirakadabasu nate hanjin aibu wahallaga nangi nungaibana kari selna mi bulaidigum sananingba maongda sanaba yai nangai ngoda sanaribra aibu laknaribra matamduda nangna igi sangjapam khasik tabo pibikide nangi thamoidudadi tokro yumsida bu aibu lehenbikibra firepa firepagi tumin leiba maongda tamna hena sauning behengalei aiki punsida nangna hanjin khudong chaba lohanba I pamde pap chen bana saduna so aibu soke khalakano tamna sor chawna hole penmanda bana sintharakliba pirang duso makut anina taithoi nungsiba kari no sukhang khangkidaba aise nangna nungsina haipet khak yengbiram drabaso aina nang butamna nungsiba phaurakki nangi khana yengpa mitingda aina pangthaki nangi hudairabo heipana khohegomna thamki nangi ulakpa tamthibana tawna heibusumki aise angaubi imana debini tamthiba misak amabo hauzik su dengdana latuna thamli mayai kabani sada laichubako nangbu miku amatta tukachagi ngamda nangi nungsibada laichuduna laki nungshile kanglada hinglakpa chekla upal hauna urum phangdaba punsi laije sing marang kaina yanungda khosop khasakta phauba thapang phangaktraba punsi mani mahakti maphamda bikharini khaurangba kokhanbiyo hanjin mi yengni saki thoina do matin sittida khak tamthibo khakta mak hapiraktuna sikraina sinarakibani chahi kaya subna khangakpado phagini haiba yaribra chahi kharasida khanglakpa chaina araiba chaina nate thamoy mapalambana kundo paring hukraba misak amada nushirakpase lali haibadi karamna yaruni adubunga imaso nongbata nushina haipetak phauba nokpiramdaba mangonda nungsiba phauruba firepa tamnagi penjada matauda hairakpa wahaiduna na pasingja yerakpa hina thamoy sonthaki firepa wangangnaba tamnagi masada soklake tawbaga tamnana handoki hojikte aina nang nusirubada ai aranba lambida chatpaga chapmanare aigi thamoina nangbu nusirabaso nangbu nungsipam thoktabana aranba oire hojikte aina nang nusiba yaramdre nangbu nungsibagi matam henkre adubu thamoisinadi nangbu nusira haire mapina chadum haire makhatana aidi sel khaktagidamak nangina to inarakibani nangbu hadu nusige khankiba leite mami sabi laikiba nusibase sumsum hekseng ai nangbu nusiba pamdiye juthare thili churambano onki akan manongso nongzu duso warabra magi saktam sigi mahutsin taglakle masu yingheidre pendabagi warina phunzilamba sorgi lambi thingkraba masado mari samthare khonjel dudit kankhalei pena hairo matagom nongdiktuna magi damak lepikibana matamduda apangba ainade nangna soidana nusibirakine haibage thazabaduna khayada sachawne hinglamba ngasi aise nangina phamna lamlan bi oire khangna aina lerabba yum migi waigi khalubada ai anawa mairi ama nangna mayol sutamalakle se mayamse nangna su udana hibu hanjin wadna bonari hausiksu nangna mangona pibanu shibaduda ai kalakbu phawi pepa masu phone kapakle tamnabu mathanungda amuktang litrena konsinjagi khanna khongpham mama sumnagi amakhak thangsilakpada amubina chaiduna lauraga changsilai aina nahadagi yengna yengama isumchumde naramsat ama iseng-sengde khanbasidi yamna sumamkhrena yum palaba nupasida namitta natin khra taisilaga pi sungduna imung thugaina basilisa kaigino
Tamna firepa amubirom de yingle. Amubisu tamnagi manakta lepsile. Sauna phuge khanduna makhut wangna thangale. Firepa handakti khongpam simadi mamagi mayokta lepai. Makhutna faduna khami mamabu kauraga. Ima amubi sangmanbada masaduni. Magi meetingna tamnana mapi nausinabagi pi mariksi ubada. Nauktagan mamachana pase phaduni imung thugaire khalakpani. Nupi ama leire khangna lang thaktuna machaga mamoga gi makada yetle khalakpani. Amubi machana pharakliba makhutta fat inthoklaga. Nama nari haibagi namada nangna satharakliba thabak khudimak sa karino. Nang mangna tok napuksil pikpa. Isagi imoga kaineraga nangi kari tongzabano. Nang yumsidagi lapna satkhriba natra. Hayeng mak yumsa thadoga chatkro. Nangna pamba seldo aina pigani. Nang sel kyam pamge. Nayum mathol kya higat kya haibano. Matamduda nangna waloi sinadaba amuk hanaya sinarakloi harisidi. Nangdi imung si otke khanduna satharakkiba oire. Amubi akan mamisai doma hayamata sukhum ningkidre. Tumin hi kapche. Ima to yare. Mamonda kari gi tainarino. Malande. Landa mamonda imana taini se kagino. Amubi machanu pagi khasaidida onduna khangta thazile. Nangsu wangal kana. Nangna tawisi sumena khanbra. Nang luhonga ba nupi leeba nupa na tabro. Luhonga ba nupi thireba nangna sumba mi da kay yonsili. Nangna pamdre haiduna nanggi punsidagi tanthokraba misakse. Karigi nangna muksing sinabo hotnari. Nangna thangiba khongthangse chummi haina khanbraba. Nangsu lali ma khakta lande. Nangsu lali. Nang nupi kya pami. Nangna nupi pamagada lamda sathog laiminarso. Yumsidane amamba li chat amata chatpe yaroi. Tamna taba ngamdra mali manakong khangmin mensilaga wakhalna. Ima tokphiro yare. Ai taba ngamdre. Made ibu nungsidabane. Ai khakna maba nungshikibane. Ai imungsida yetke ayet papige haina khankibadi leite. Aina maba nungshikibade. Aina magi ngaksamda kundo paring hokre. Aina maba nungsiba yare khadana nungshirubane. Adoba ima nungsibase paghekta muthatpa ngamudaba ai lankre. Ima malande. Madi magi punggi wa phongdokpane. Made aingonda pendabagi chairamane. Mana de ibuna thairaga chatnaba yamna honajabane. Aina khak magi manak naksinaba honabane. Aina maba chingsilakpane. Yare amata taningde. Nabani ma excuse to ai amata taningde. Ai se yumsigi mauni halne. Aina chahi kaya chupni yengsinduna lakliba yum mama nakhoigi haktakta marai sai tahanba lekha tahanba yaroi. Aduna hayengmak nang yumse thadoga chatkidadabane hayengmak. Aigi mauni yumsida laktringai yamna thuna chatkidadabane. Atopa mama ama ini thigani. Angang dusu mangan kini. Changki basel khudimak ai khoi lotna mangjarage. Nangna piba angang do ai khoi pamjadre. Kaidawruni phattaba angang duna maisa oidau saruk suklak lakhandabana phai. Phirepa khanglaw lore. Ima to yare. Ima mangda dukan buwai. Kaigumba ima nangbu mina Boris ka aiga sidagi ama hato afaba ngang fa natte fattaba tawrami haibada ima nangam gadoribra. Ichada natana magi matuna amuk sopyaroi. Mana leiba mafamda ai legani. Aina mabu thadoi haina wasakre. Ai wasak thuwairoi. Amubi amuk hanna machan pai khasaida onduna thazile. Tamna masu kapi ma khanpam khangdre. Animba ki phibamda phirepagi wakaida so haraktanaba chimbal men mangam kidre. Amubi asawbadu sunyam than mangam kide. Khamu basungamda amu changsin ge tawi amu handoi. Masatu lenglega khangse amubi khangam tawduna chere. Nupi bu sana bolo. Nangna pamaga na pamba. Pamdar kana nangna topa ma pami hairaga paksina sinbe yabra. Aigi mongna taraga kari oini. Nasabang na natro. Yumsidagi mahakse tanthokkiba. Ha. Suga karigi amu hawsina topa wa mangangli. Nangna nangi kusi tawbi yabra. Phirepa mamana tharakliba khutpaki mamida maida ngaksangang na tarabaso tamnagi manak changsilaga makhudang ta paikre mamada michanaruda tamnada yinglaga aina pairiba khudangse sukta thadoi punsi yo ina paigani manatana aina kanamta hojik sunusiba leikidri amobi machagi athin batungi khandaba lamchatuda propok sakpana loire chakna kawi imagi bungo Phirepa khonjal tapthari Mamagi pirang urabaso ma tamnagi pirang dubaso oi. Aduga magi nungsibaduso manghan mama pamkidre. Ima nasawo warobino. Aina maba nungsibada ranba phirep amani khalabade. Hoi, aina ranba phirep se pamjarure. Aina lawkre. Fattaba khongthangni haraso. Thamoigi matung inadaba nachangamdre. Hairamlaga laktana tamnabu chinglaga manunglomda pusilei. Tamna susro inari.
Angaw machin fudoktuna lehorani mi paisa kanna chingduna purakliba nupasigi matungda nongna punchot chotpana khongul mami mayek lana tahawi makoina chatkibagi maikeda ising irikna machum tap tap taduna tamna lariba kaduda tamna bu pusule kana ama chanlaktuna yelharori matagum ka manungde he kansilakpaga thongam launa thingzinki khudang dusu thadokpa natri phirepa tamna bu changsilaga amu pusilaktuna famungduda famali aduga prapap hangduna akang mutawel ama lauthoklaga tamnagi manak tamna changlakpada tamna fu hogolaga phirepagi makhut namana paiba thongdaba pambumduda ta pairaga sro so singduna puthorakle kagi thong hanglinge tamna ngai khoi wage tamna phirepana hariba wado manada hapte ma taningba phaudre thongdu hangkre aduga phirepado thonggi wangmada laktana khangin inthoki thongdu makhol thokna thingzinkhraga makhada ngek phamtharaga thongduna nga tharaga kappi phirepa masu thong hangu haingamde ningamde ira thangi makhya chiktuna khangse mapido makhut namana satai thui nushiba nangna amuksu pena kafalle adubu ngasi phawba tambirakti minoktumadi khawrana ngaisaba minoktumadi khasikta phawba tambiramdre ngaikiba taribra adubu ngaibada laklaroi tamalaklaroi mino thasabagi wangbada su laikre pumnama thokliba thaudoksina ingna tamna thokpa natabnina ahing oirabasu imungi mi loina tanare amubina khangsaw sauribati tamna gi firepada hairamba mana tahobo wai singduni imung kairani haiduna kapsai boriska kokilagana thimli borisna ima to itay mana takraga nungairoi kanagi na tayma ay sinangi na taymaro asinangi na taymara yumse kangkong saibadan noina su ama kumang saksulis karigino mada phana oiduna mada phana chumamba thoklabasune yumsida mawani lebe yare Lonabi ne madi Lonabi kokila magi nupina kappariba penjiba khudingma khangi themjinnabu hone imung santi pamabadi kapkano nasada loina chole naba tare mamana nafi honglaga leiramu ai firepaga wari sage hairamduna kokila magi kadagi thokre borisna mamagi fi hongannabu hotnari lehori kokila machana pa thirakpada firepa ka manungda murti amagum sophada machum tap tap taduna famlaga yungduna leiramni leimaida miting tham machagi matha sabagi saktamdo mapa masu yingheide firepana konduna leiramliba taweldo manu tapna laukhallaga machana pagi choliba masamdo taithopirei firepa sorama sangnon gali hena mapitarei kokila ingna tapna macha theme mi themba mi warakpa haikraba kokilani punsi haibasidi amok kappa amok nokpa machani adu nang hak leita hongba wakhalna lawrakpa phirep tumasune achumani khanba hongnade aina ai khak phari haiba wasimade aranba wakhalni kaidonungde ai isa sukla lande haibasune khak yaroi pagi bungo nang yamna lali base nupi nati nangnina phirepa masana masagi maral yasabako mapi tap tap tari mami sukhap khap kide kokilar sumakha chathai hojikti nang amakhak sus tawba tabani adusu nasagi apamadu khak khanba yabagi tanja oide imawatom bisina yumsida nangna khut paiduna pusilakpa matamda mayamna masak khangnaba misak oibana leiba pungjaw thinkibaga chapmane nangna samaksu mayamna respect toriba matik charaba misak amani aduga isuni aigi pabung suni thaina dagi yummamagi chada nauda oiriba macha amasu aikoina sagaisi afabaromda nungsa thanamduna lai adubu nangi haktakte imung ase lekha tanaba singano yumsida tamna mauni haidunane leiba yaroi magi matam loiduna ma satkrabani amu hannai khoina chingsiluba yaroi masani yana laksana mabu thamba yaroine nangna thamninglabaso ma leiba yaroini pagi bungo phirepa hina mapi sintharakle kokilana matamduda mabai khoina tanthokhibrane ma masana nangna nungsibidre haidana chatkiba natro aduga karigi ngasina amu napuksel warakpa ngamde yengaroi haina hanna yengkidraba madi makhatana yenguran lei pambai amadi lei makhalani thokna santhabade mitki leitingni phajai sonakini adubu punsi amada nupi ani chingsinbade mina noknakini wakhal waraktaba thamoi amada lepa ngamdaba misak nang oiganuko babung pumnamak aina lanmani
मागी मराल नत्ते मंगोंद ताइनबीगनो ताइनदेने मा लांदेने अदुबु युम लेप्तमलब मिसक अमदा नुसी हाइदुना हंजिन हलक्के हाइरबदी मासु लांदे हाइबा इपा हाइरोय ngasi wari sanaragumsi hayeng gyan tana wari sasi na funeral hongdo aduga ne pothana bato hayeng nok hek ngan baga ipai sa wari sasi nang angang natre wakhal munna khalui pagi bungo hairem lago kokila towel do table mathak ta thanam laga machagi ka dagi thorai masu matha sare machagi phibamda tamnasi macha nu pa de nungsijari haibasi madi mayek sing na ukre sini hena matha sakre kari bu thoklaga ba khallubada नुशीबगे लानफमदा कना अमत्तगी मिचे ताररोइद्रा हाइबगी अकीबदुसो कोकिला कीब फाउरी ngang saknaba yadaba machanupa yaimani machin phatkidrabani mayum pankraba machi ahal fana laktuna themrabaso mamagi premna cheirabaso mana ki henduna dap tawrabaso manada haparoi khankrabadi hapoi dawribani ha karino tawdoribase aina फिरे पतप नमो हगलकलगा तामनागी मनाकुम थरई मा तसिंग ngaurabani तामनागी खक्तनी माना खलिबसे मीना चैरसु nganglसो तामना खक्तगिनी माना खलिबसे तामनागी मनाक्तगी सुकेन हेंदोप ngamखिद्रबनी थोंजिनदुदा लेपगा अमुक थिनगे तवी अदुबा अमुक सुंगमदे अदैदि मागी मोबाइल द लौरगा टेक्स्ट ओइना थाजली यू आर सफरिंग बिकॉज ऑफ मी अदुबा लानकिदे हाइबसे नतना ए केम थाइबा ngamdre Please tamna thongsam tango hauzik su phi hongdribani ma so phadu da unglaga family table mathak ta laiba phone da lakliba message to the yingli text uraga na hin hi ki kapli makhut ani changduna mapi du taithoi ma reply piramde phire pasin tawbu da muka su thazale joli da fia kang bohong tamna nang kap kono nang lande nangi khong thang landi thongse nang minute amatang orasu hanguba hanta mungti tamna do phone switch off thamkhraga ma pena chimbal fazinduna kappaga leikre thoino hospital dagi duty loiraga mayum chetna bathorakpado pung mari khare helakle ningol hek changakpaga mapa chane thoi ingangai yamsu thazadana iche handuna mupham thakre kay lerege ngakpham kisilao kam kana sida tholakke aidi manga chap manare ningol suwa ngang na changlei ngasai thorakpani tamna hoidu su changure leramdre aidi sida kang yawgi na laga kanam ta su leramdre mana thobok tawe haidu sidara aina nangdi khangam ni na nangi nak dalaini phone su jat khidre coffee ma mam thakise ningol pham tharai coffee yare ai naw pidom ta unage thoina sat hek wa ma hairuba yaroi khangmana mana koi thokna bonai ado miri yum hongki badagi di sidaga pakna lakhidrene nate sidagi guhati ni hena nungai bra haibani da as kai de nungai bano ising nungsit phaba ikhoi sida ne amti helida aduda pawung sida thabak su to hodre technician oina asomda sum lecturemina asomda hingna ba ngamna ba dum leiredana ai su private ki thabak ma cha ma tore aduna suti kuina loba yadre ngangleraga ne 15 days suti lawraga namdan la ini bema ima chaga ekhoi bem ga su unada kuire noi myam su unada kuire na iche su sida thabam tawraga leirodana ningol noi yae aduda pawungi maga asomda khakli hobodo nungai taba ekhoi sarkar gi thaba amagi sel number sungam moidonina private ta tawraga hing bhai pasi waido pawungi maga sida pulap rehde mu phaba sida muk leire ni khallo pabongi oina de sel thopamda asomda na dei chap do ikre ado ekhoi hongnaraga 15 days se suklep leptana koiba chat pe harni hoi chat pai duni ekhoi de sunong ni leita ba yaroi ko hoi ne leithogi ne hekta la abani ado tamna bu karom leramne laireba masel ngaktani na ngamna ba yumba mamam pa na bu honna bada toina paw khongna bu sungamdre noi leibagi khara su komthui ai shu delhi de training matam khara yaurure aduga guwahati da amuk lakpani imaga su paw phawna train haibaduda ai hene tala abani kamai tori sano khangingdana ada aini imanabi amda hangbada masida thabak yauri haiduda somdala aba ai canteen lom doina changrage ka thoina nokpadu chaple khiba sakpam mamaga hongbada ningol ke dobu yaurabano maga paw kuina phawna rudabasida
kari kari thokhrabano chingnaba sum phawri thoi kaidorange kai tawrange ba iche imada masa ngamdaba anduda kaidorange thoi khumde ningol hanjinna thoi aduda kaidorange haibane ima phatanungda thokhrabra kari tawba yarange aikhoi ga supa phawnaba phangkidre sat hairuni sum charang halle nati yaude aduda siranu suyamna changdobana phirepa ningol di thoina phirepa palakpada sawba thokre sangman mana tu fok chungkrabani wahang ama thuna hangi tamna kai leki phirepa gi manaktara thoya muka su khumaktre ningol hauna kauduna phirepa gi manaktara haibane thoi handak thilolaktre hoi haina mangak nomei makha taba wari su liba loi phatringe ningon fu hawalaga thuna thokre thoi su phingna matungna tanari che ega chatseba wari phasana takhoba ningol aduga taramdre sawba thokrabani phingan khrabani mana purakpa 800 car duda kakhallaga hospital dagi nushit ki mang thaduna thoki nupa gi mihul oibane phirepa palakpada sawman mane mil fo mangkrabani ashumna lakpana phirepa hoye get yorakle gate to the non-stop tani man horn khongjin bado security to su phibam tu thong he hangduri hek hangbagi gate manung da thousand laga sumang gari do khami ngarang numit chupa manong su kibagi scenery du su mayek singli tarak chawna lari ba yum du su phazara basu tamti ba hingcha ba hingsabi konungum da ubani ningolna prabrup hekta kakhalei mangolda imunda grongong sangakpada tamna sumagi kadagi thorakpaga mapa chane machi ubada khangpe khangbada natana mapi horakle iche kauduna mache hi manak tamna chansilakpada mache da khangkol konsin ge tawringe mache gi masa thingba tringe ningol na sapu kanna tamna gi thot lawba khazaida khangta thajin ki tamna su makhong cheplepaga tharakli ba mamai da makhunna mapi tap tarai paiduna ningol sawning banbana makhut kutum tasili manaw du warak ningbana makhut mareng chale table mathak ta leramba ligi saidu su amung urei ta pairaga tamna da kan gi tawbaga makut phai migi mungduda mana warak ningde amuk makhut khadang du pairaga chingduna puthorakpada mathakte kumtharakpa phirepa manus ukre masu phingna chentharak laga tane imungda leramba mi singdu su senthonare chairaktuda kokilaga amubiga su thabakhale tawranbiba phibamduda garidagi taping kumtharai amubina phare nang laingis da pokhro khara aikhoina thimbirasu khanarambani kokila matang sadabana magi nupida wangang lamde nangning manadi loirabani phururege khanmu manawpido amubige wangang duda hena sahole matai da hori balai pambi ama mayai thigang da pek thudi aduga kaisul haisatraba manawpi duda phadra pangal phudok tuna kanthale asotpa manung phunba pambi duna kalakpadadi nar duna kapakle che doksar che hozu phau nang bikhari oirami kegino hingba ngamdragana sija khoyadro ha hairaga hanjin kansin baduda phirepa thuna changsilaklaga tamnagi masadu chingthoki adubu hande ningol hena tamna bulam du phuba hori hai phirepa nang yap thu hando phiba tamna do ningol na soktana ba konsilaga mangondo oina khara su phonkhre khanjin duna thamki noi me amna landa ba mangondo sum tainai se kaigino ma kanam tuna sokpa yare